ni wɔshɛ Labadi Beach. Mikɛɛ afee tidal wave. Driver kɛɛ ele tidal wave. Mikɛɛ lɛ akɛ tidal wave program ni at least international artist ba. Ekɛɛ namɔ ji international artist? Mikɛɛ oo, international artist eko ji Ayestar. Ekɛɛ namɔ eko? Mikɛɛ Black Sherif. Ekɛɛ eleee Black Sherif. Driver, mibisa bo sɛ, Obusi, wonim Black Sherif anaa? Wofi o. Me? Me na wotwa me to so. Asɛm na woka no, mepɛ sɛ monka no ɔmo nti, because Black Sherif nyɛ small artist a wobɛka sɛ wonim. Woka, mese mennim no. Na menim sɛ bi a ɔwɔ akyire baabi anaa biribi de saa. Black Sherif ɔfiri Konongo, ɔwɔ Ghana ha. Ei, ɛyɛ serious o. Ɔfiri Konongo, ɔwɔ Ghana ha ya. But Shatta Wale deɛ wonim? Menim Shatta Wale. Wonim Shatta Wale? Wonim Stonebwoy? Ah, menim wɔn nyinaa. Ei, na Black Sherif nso, wonim saa Kwesi Arthur ne King Promise? Wɔn nyinaa, but Black Mama koraa mente ne din koraa da. Ei. Ɛnneɛ Black Sherif ɔnyɛ star saa o, anaa? Mente ne din koraa da. Sɛ wonte ne din a, kyerɛ sɛ ɔnyɛ star. Ebia, me deɛ, to me deɛ, mente ne din da deɛ. Ɛnyɛ wo koraa na woka anka mente, mennim sɛ yɛfrɛ wo Black Sherif koraa. Charlie. Konongo Zongo. Konongo Zongo area ho a na me mefiri. Ɛnyɛ nea mente bi da ne sɛ kɔ w'akyi. Ei, saa akwadaa na ɔto saa nnwom yi nyinaa wonte da? Nnwom a woka no, mate da. Wate nnwom no da? But mennim sɛ saa akwadaa no a woka no na ɔbɔ sɛ Black Sherif. Ah, okay, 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 okay. Second sermon ne first sermon ne saa. Okay, but wate nnwom no, but wonnim sɛ yɛfrɛ nipa no Black Sherif. Nnwom a woka de sɛ mate, mate, ah, mate. Edin Black Sherif na mente da. Nim sɛ ɔno koraa na ɔbɔ. Ɔfiri Konongo, ɔyɛ superstar paa o. Wani nkɔ akyirikyiri, ɔkɔ America mu hɔ no nyinaa, ɔbɔ show wɔ hɔ. Ɔnyɛ small artist. Seesei koraa Ghana, woyi Sarkodie mu firi hɔ, ɔno na ɔba. Woyi Sarkodie, Stonebwoy, Shatta Wale firi hɔ a, Black Sherif na ɛwɔ hɔ. Ansa na wɔbɛba King Promise mu. Ɔwɔ kɛseɛ paa. I see. Same, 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 same. Sympathy down to a zero. Nobody want let go. Say I read, I read. International artist. You see the old Meba, mɛbɔ ne nnwom no bi ama wo, na woate.